Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya sekarang di Jember. Hari ini saya akan mereview apa ini, ProQuad yang sudah saya pakai selama berapa tahun ya? Kelas 2, 3, kurang lebih 3,5 tahun. Ya, ini untuk dulu saya beli seharga 200.000, mereknya, nah itu mereknya, merek MotoGP Racing. Nah, ini dulu waktu saya beli, dalam kemasannya itu dapat ini sepasang, ininya dapat 2 pasang. Jadi ujungnya ini dapat 2 pasang, yang panjang sama yang pendek. Nah, ini untuk yang pendek, ini untuk yang panjang. Ini kenapa saya pakai yang beda, panjang pendek? Soalnya dulu kan saya pakai yang pendek semua, terus itu jatuh dan ininya patah satu, yang kanan patah. Setelah itu saya ganti yang panjang semua. Nah, setelah saya ganti yang panjang semua itu jatuh lagi, yang kanan patah ininya. Jadi sekarang saya pakai yang seperti ini, panjang pendek. Ini habis bekas jatuh itu kejadian. Ini juga, ini pengunciannya. Untuk pengunciannya itu model kayak gini ya. Jadi jika ininya nanti dikencangkan terus, maka ini apa ini namanya, bagian ini akan menekan pinggiran ini, ada empat itu ditekan sehingga ini nanti bisa mekar ini, mekar gini, dan ini nanti akan menekan ke stang ya. Misal ini lubang stang, nah ini masuk, kemudian merekat gini, kunci gini. Jadi kan ini stang, ini penguncinya. Terus yang ini kan gini, penguncinya ada 4. Terus itu masuk gini, seret. Nah, jadi bisa mekrok gini. Ya udah, itu kemarin jatuhnya itu parah banget, udah jatuh kecepatan berapa, 70, jadi ininya sampai patah. Yang pertama itu nabrak orang nyebrang gak lihat-lihat. Terus yang kedua itu ditabrak sapi nyebrang gak lihat-lihat juga, jadi patah tinggal ini. Terus itu dalam kemasannya itu dapat ini satu, ini untuk kunci yang di sini. Terus dapat satu lagi kunci untuk yang ini, kunci L yang ukuran kecil buat buka ini. Terus sekarang itu saya masih gak bawa, soalnya ada di rumah. Saya sekarang ada di kos ya, jadi gak bawa itunya. Ya udah, ini ntar lagi untuk cara pasangnya. Mari kita pindah tempat. Ya, hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow
Ya, ini perabotnya sudah terpasang. Jadi fungsi perkuat ini sendiri yaitu untuk melindungi tuas rem dan tuas kopling ketika motor jatuh. Jadi ini bisa nahan sehingga gak kena ini. Untuk yang kiri. Nah, ini untuk yang kanan. Ini agak bengkok ya, karena dulu kan saya pernah jatuh, ininya patah. Soalnya jatuhnya itu keras banget, ininya patah segini, terus ininya bengkok sedikit ya. Mungkin kalau gak ada ini bengkok banget ini sih. Karena ada ini jadi bengkoknya gak seberapa ya. Udah terpasang tampak depan. Ya udah, cukup itu aja video dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.